duhagaze mu Carama tugire tugende kuraba Tylo Sixer Demana muhira. Tylo Sixer is my brother, umugenzi wanje nitwamubona ndazi ntayiganira twima turazaho gikora. Ubu rero tugiye kumuraba muhira bro. Ni huku twende bakozi wa TV twende sasa. Let me get this. Oyo sasa hakuna uko fresh lakini umeze neza. Yes bakozi wa TV tugiye kuraba Tylo Sixer bro. Sasa bro uko oyo EL9 nashaka kwanza umbwire brother nitwabona Tylo Sixer biza kugenda gute? Je nashaka kwanza umbwire impamvu nyamukuru yatumye wiyumvira yuko nubahuza na Tylo Sixer Demana mu kiganiro kimwe bro. Nashaka umbwire ni yiye impamvu nyamukuru apara y'ivyo bavuga yatumye wifuza ko nubahuza na Tylo Sixer Demana mu kiganiro kimwe bro. Mu kiganiro kimwe. Je impamvu ya mbere. First of all, novuga bakuzi wa TV anaishi hapa hapa hano ko Tylo Sixer Demana. Sasa ndashaka tumurabe home, sinzi ko tumubona ariko icyo nzi tu is my blood ari twamubona haza kunyima ikiganiro tu kama kawa. Sasa brother kwa Demana ni hapa. Okay, nasikia ni hapa sasa rero bakuzi wa TV sasa dufanyaje? Sasa tuingie ndani katra wasi bon since tuingie ndani ni nini? What petit we dog kwa hapa yo namuona Demana. Yeah, namuona bro, namuona Tylo Sixer Demana. Wagwana my people, it's your boy Tylo Sixer. Wagwana my people. Yes bakuzi wa TV uraneza yuko rero twashitse muri kati ya Tylo Sixer Demana. Sasa Demana ko fresh man. Fresh papa. Sasa tukiri ngaho nyene blada EL9 namujua. Of course. EL9 yarandonde ambye ati bro ndashaka kumuza na Tylo Sixer. Ndashaka ko duhuza mu kiganiro kimwe na EL9. Ndavuga ati rero umuji Tylo Sixer ni umuntu yakoze amateka menshi murabizi, ni umuntu yafashije abari byoshe bagiye batandukanye, ni umuntu yatumye umuziki w'u Burundi ugera hugeze no munsi. Ni umuntu nawe nyene ku ruhande rwiwe yabaye umuririmbyi wo mu Burundi kandi abikora fresh. Egera hano re kwa Demana wagwan. Ndashaka kumere peace Tylo Sixer man. Fresh 9 yo uyumva gute gona na Tylo Sixer man? Chimamanda ubwa mbere na mbere hariho ikintu cabaye kubera yuko je mu bintu byanje byose nkora ibyo nkora byose hari ukuntu namashira Imana imbere. Je ndi mu bantu batinya ikinyoma, urumva amaso yanje ndayagorora cyane. Niyo mpamvu naje kuraba ndaraba ku rubuga gose ndaza kuraba nsanga hariho umuntu ahora agira meditation itari positive iri negative. Uwo nawe ninde ni Chimamanda. Why not shora kugenda kuvuga ngo umuntu men ngasenga nabi wasa what the fuck ngo yashize amabere hejuru. We ni uri kura mu medita ubundi amabere yo yarabiki. Je ndi nk'umugabo wo mugore mbere no canda na mubarura. We uja kuraba amatako y'umugore w'abandi ushaka iki. Ntuzi ko abantu tugenda dusinziri turiko tumeditira mwitiro. Ubundi umuntu abona yuko wambaye nabi cyangwa umuntu abona kuri kimuga cyangwa umuntu abona ko ufise inzobe canke wirabura n'umuntu abo yakwiyumviriye sana aba kuravye sana. Ivyo rero abantu nkabo nibo tugomba kugira iki kwikurako. Ubundi je nta bintu birefu nakoze isengesho narishize kuri Facebook yanje nawe nyene ubwiyo yaragyumvise. Niyo mpamvu ntago ashobora kuguma akora bijya bintu yaramaze kuba disturb kuko yaramaze kubona mistake yaho rakora yo kubuza abantu gushimira Imana nkuko babishaka kuko umwe wese afise ingene Imana yagize iki yamufashije. Umwe wese avyinira Imana bivanye n'ibintu vyiza iba yagize iki iba yamukoreye. Niyo mpamvu udashobora kuvuga ngo ujya ngasenga ngo yikumbagaza. None nimba nari nifitiye ingwara imaze imyaka 10 ndiko ndasaba Imana iyinkize igakira inyuma y'imyaka 10 hama Imana mu kwishimira nkaca nzangamwe ikanevu nkivundagaza nkavyina kugira nereka abantu yuko jewe amashimwe ndiko ntanga sinka yabo. Ikibazo nuko abantu bibaza yuko iyo umuntu ari kashima Imana aba ari kashimira abo ubundi Imana ntigaragara. Kandi umuntu wese arafise ingene avugana n'Imana ntitukinjiraniranire rero nka je nirirwa kwisi nkitahira mwijuru. Ndabivuze ari umuntu ace baza ngo ndi umusasi wirirwa kwisi nkataha mwijuru. Sigura
bwa mbere na mbere abantu bavuze yuko go barurumogi yandi bavuga ati ho barukurogwa ni kubera ku ncuro ya mbere mu gihugu cy'u Burundi Imana yari ibemereye yuko nabo boronka umustar ubundi mu Burundi ntibari bwabone star ntibazi na star icarico niyo mpamvu Imana yarabikunze intanga kakarorero ubundi je nta base impanga ntaki je sinja mu kinyoma ubundi ukuri kwanje kuratangaza abantu kubera yuko ndemera yuko ukuri kwanje kuja hagaragara ariko abantu benshi babayeho mu kwinyegeza je ndi handsome phone ntoya mba mfise nizo zinyerekana nabi bigatuma n'abantu bibaza ngo meze nabi none we ntumbona nubona ko mfise bling demana wagwa kabisa bro ubona EL9 umusaza neme brazi yuko nawe ari abantu bahora kumedita bivaye n'ingene wifatira imyuka ziwawe ingene uba wifunze waga bakaza kwibaza ngo umusaza staniki umustani kijya kintu kimeze ukuntu ubona ugakunda ukumva umengomera nkaca ariko ntubishobora uko bisaba ibitambo byinshi ahantu hose hejuru cyane kugira ushikeyo bisaba kuba waciye ahantu hakuruhisha cyane kandi ukagwa kenshi EL9 yo ndashaka umere freestyle gatoya demana wagwa let's go spending money anytime nibiturusha kuryoherwa nituvyiga nibituremwo muri pareto ratamba gushika buce money cash every day ni pole pole iyi vibe nayo irarenze let's get it yalla wagwa Oh yes, 1, 2, everybody. My name is Radio. This is Lloyd TV in the place. You know what it is. Oh yes, I'm Mr. Radio. I'm back again. Nagatserero. Hamunda kubwira byinshi muri entertainment. Hamunda kuzanira aba hitmaker. Kuri micro ya Lloyd TV. Ladies and gentlemen, kora subscribe ngo uzobona professional interview. Uturahabwa update news. Kuri kamera uri kumena Fred Carf. Ni watuma image uyibona imeze neza cyane. Ni watuma sound uyumva imeze fresh sana. Ni muri cha kiganiro twabwize kuri show cha kiganiro kigwa akajya keza ako kumenya makuru y'abastar ako kumenya makuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu bibayeho gute. Oh yes, my name is Radio. So a promoter bose mu gihugu mine atapapa na mwana ndise wabo yabigisha indero wagwana ma people. Oh yes, uno musi rero turi mu Carama aneza na neza duhagaze mu Carama twagiye mu biki twagiye kuraba Tylo Sixer Demana. Sasa rero kungene gipaze today amitwa EL9 wagwana bro ko fureshi I'm good bro. Umeze good man. Yeah, I'm good. Banzo wabyati mu mbere ko ndababwira icyatuzanye mu Carama ndashaka kubanza wabyati mu meze fresh man. Kambaza kwa ndamutse abakunzi ba Ray TV. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi de ma part ni bon, ni good, ni cool. Comme d'hab, vous êtes avec EL9 Baby, le rappeur qui déchire tout le temps, sans peur, sans arrêt. C'est du rap mortel. Qu'est-ce qu'il y a? Wagwa. C'est du rap mortel. Uyu mwaka urabisha bro. Sana. Sasa rero andi kumwe na EL9. EL9 je yarandondera byati bro. Je ndashaka kutuja mu Carama kuraba Tylo Sixer Demana. Sasa rero yambwiye ko yifuza ko nigana Tylo Sixer Demana bivanye nuko amerewe uno mwanya ubuzima bwe bwihagaze mu no mwanya. Arambwiye ati why abantu bamuvuga ko ibintu byinshi ndabesha bro. Yeah, of course. Arambwiye ati why abantu bamujudginga ngo na madrug ngo niki just right now. Nabwo ati je rero ndashaka ndagutware ko ba Tylo Sixer Demana ndaza haba tuje kumuraba turabe ko ari hari dukorana ikiganiro si fresh man. uko tayari Bro, I'm good. I'm ready bro. twende guhangaria Demana. Man, I've got tuvugonye twagiye. Sasa uko tayari gura na Tylo Sixer Man. Je nkone kubwiye. Bro, I'm ready. Okay. You are ready? Yeah, I'm good. Bakuzi wa Light TV amaze kubimbwira namubwiye ati bro je ndi tayari twende kuraba Tylo Sixer. Uno mwanya rero nakubwira ko duhagaze mu Carama tugende kuraba Tylo Sixer Demana muhira. Tylo Sixer is my brother umugenzi wanje ndi twamubona ndazi ntayiganira twima turaza gikora
ubu rero tugiye kumuraba muhira bro. Ni huku twende bakozi wa Royal TV. Twende sasa. Let me get this. Oyo sasa hakuna uko fresh lakini umeze neza. Yes bakozi wa Royal TV tugiye kuraba Tylo Sixer bro. Sasa bro uko oyo EL9 nashaka kwanza umbwire brother niti twabona Tylo Sixer biza kugenda gute? Bon biza kugenda gute? Kwa Jeff ibintu byinshi kwa Jeff ibintu byinshi ndamubaza ko muvugwa ko Dan like ukuntu navuga ngo nuburozi ahandi ngo na drugs ibiki n'ibiki. So jina cyo wati ja rero reka ndonere radio. Let me search radio tugende kwa demana tumubaze neza. Uno mwanya rero tuko turaja kuraba Tylo Sixer muhira bakozi ba Royal TV. Tylo Sixer abanga imbere gatoya uronasikia abahaje imbere gatoya no kuvuga nashatse tugende bavyibonere ko turiko turaja kwande kwa Tylo Sixer. Neza na neza twamaze gushika muri quartier yiwabo. Tylo Sixer nyira bamwino quartier ubona turi mu Carama aje hepfo ni kuri pancarte. Tylo Sixer naba haruguru yo kuri pancarte ariko ntago twashimye guca ku ikaburimbi navuze ati kaduce ngaha kugira ngo duce muri quartier fresh tugiye kuraba Tylo Sixer. Sasa blood kurande gwiwawe Tylo Sixer bivanye n'abantu bavuga ko amajambo menshi kuko yavuze ati bamwe bavuga ngo na drug menshi abandi ngo ibi nibi mbega ku ruhande gwawe Tylo Sixer umubona gute mwino minsi bro? Bon jewe ndavyibonera twishikiye sizo kuvuga ngo ndamubona gute. I don't know bro. I don't know. Ngene right now dushike ndamubonere nako ndabyo mvuga ko ari byo. Jina shaka kwanza ubwira impamvu nyamukuru yatumye wiyumvira yuko nubahuza na Tylo Sixer Demana mu kiganiro kimwe bro. Ndashaka umbwire ni yihe mpamvu nyamukuru apara y'ivyo bavuga yatumye wifuza ko nubahuza na Tylo Sixer Demana mu kiganiro kimwe bro? Mukiganiro kimwe. Impamvu ya mbere. First of all navuga ko narinda muherutse mu gakino muri industry 257 nacho wati none why kotera koraboneka kandi kindi kintu Dan nikindi kintu nakunda kubona avugira nk'abandi baririmbye baba upcoming bariko baraza anca okay bon nico novuga coco novuga ko Tylo Sixer narinda muzi muri music nk'umuririmbyi kandi still yakora yari hip hop. Yari mu rapper nganje naca avuga ati none urumva ahaboneye ko music yanse akaja mu vyo promoter ati okay urumva akaja mu vyo promoter hama ndi vyo promoter vyaranse hama ambode aja mu vyo promoter akora ibiganiro n'abandi bose ambode azimye nabone azimye naca ati none why Tylo Sixer ko koraboneka. Bon maze kwibaza ico kintu maze kwibaza ico kintu none numva abantu bose yani nk'abantu bose noguma numva amakuru nkavuga ko Tylo Sixer asigaye afata nk'ama drugs canke ko baba muroze canke ko bagize gute ariko nacavuga ati none urumva jewe rero just nokomera ivyo sinokomera ivyo ntiboneye none nacavuga ati none nimvira ndapanga ndabati okay baby bizogenda gute. Let me call radio. Kabasi nzorondere radio. Let me search radio. Hama tuzogende ama tuzogenda mpuze nawe. Okay. Yeah, of course. Yes bakozi wa Royal TV ndi kumana na EL9 turi mu Carama ndibaza urabibona turi muri street tujya ko Tylo Sixer Demana ko Tylo Sixer ni hariya urahabona cameraman shaka werekane ni rujya rupangu ubona hariya
ni hariya kwa rero okay. Hajya niho ko Tylo Sixer Demana niho muhiri wabo. Yeah. Sasa rero brother. Acha twende tugiye kuraba Tylo Sixer. Yeah, turabe nimba vyukwita umusanga muhira. Iconzi is my brother. Nitwamubona ndazi ntazwi imigano ngo ko ari surprise. Turaza kumutora home. Let's get it. Yeah. Aha. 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 Bakuzi wa TV anaishi hapa. Hapa. Hano ko Tylo Sixer Demana. Sasa nda shaka tumurabe home. Sinzi ko tumubona ariko iconzi tu is my blood ani twamubona haza kunyima ikiganiro tu kama kawa. Sasa brother. Yeah. Kwa Demana ni hapa. Okay. Nasikia? Ni hapa. Sasa rero. Bakuzi wa TV. Sasa dufanyaje? Sasa tukiingia ndani. Tatrap. Basi bon. Since? Tuingie ndani ni nini? Trap. We Peti. We dog. Kuya hapa. Oh ya Demana. Baba. Ya Demana. Atiyariza na mari. Bakuzi wa TV neza yuko aduciye tumubona Tylo Sixer. Yarari muri kota yiwabo ndibaza twasemu yatwagiye twinjira indani. Maze. Nine. Yo. Namuona Demana. Ya namuonye brother mo. Namuona Tylo Sixer Demana. Wagwana my people. It's your boy. Tylo Sixer. Wagwana my people. Yes, bakuzi wa TV. Uraneza yuko rero twashitse muri kati ya ba Tylo Sixer Demana. Sasa Demana ko fresh man. Fresh papa. Sasa tukiri ngaho nyene blada. EL9 namujua. Of course. EL9 yarandonde yambwiye ati bro, ndashaka kumuza na Tylo Sixer. Ndashaka ko duhuza mu kiganiro kimwe na EL9. Ndavuga ati rero umuji Tylo Sixer ni umuntu yakoze amateka menshi murabizi, ni umuntu yafashije abari byinshi bagiye batandukanye, ni umuntu yatumye umuziki w'u Burundi ugera aho ugeze no munsi. Ni umuntu nawe nyene ku ruhande rwiwe yabaye umuririmbyi wo mu Burundi kandi abikora fresh. Egera hano re kwa Demana wagwan. Ndashaka kumere peace Tylo Sixer man. Fresh. Nine. Yo. Uyumva gute gona Tylo Sixer man? Bon. The first of all navuga ko I feel so good kwa duseka ngora na Demana gusa fisi ikibazo kimwe ngomba kumubaza ku bintu bagenda muvuga ko so Demana navuga ko hari ibintu byinshi bagenda kuvuga ko byagenda bikuvugwa ko byo bari byo cyane. Yo, so urashobora kuvuga ivyari byo cause kiri abantu bamvuga ko ibintu byinshi cause I'm famous, ndazwi, ndi star. Ndashaka muhe mikro, mupatie mikro. Ni easy. Kwa mikro. Wagwa. Murekere tu. Chukua mikro. Ndamufatira je bro. Kugira tugume turi en contact. Demana. Uzura mwegereza ba Tylo Sixer ya abantu bamvuga ko ibintu byinshi bivanye n'ukungene umwe wese aba yandavye kubera yuko uwundavye ahagaze hariya n'undavye ahagaze hariya ntago bambona kumwe hari igihe uhagaze hajya wambona yo kumengo ndo musazi undi ari hajya kambona nifunze vyatari ivana rero n'ingene uyo yamvuze aho yarahagaze. EL9 Tylo Sixer akishobwira ati bro, hari abantu benshi bavuga ko ibintu bigiye bitandukanye, ati hari uri hari yambona nk'umu crazy, hari umbona hari akambona nk'umuntu nifuze fresh, you know, ati ndashaka untomorere fresh nk'umuntu wipfuje ko dukuza na Tylo Sixer. Uno mwanya muri kumwe na Demana, wavuze ati ibyo bamuvuga ko ku ruhande rwawe ni bihe bro? Nibihe? Bon, bamwe ndavuga ko ari birozi bagiye ari birozi bamuhaye, abandi ngavuga ko ari drugs, abandi ngavuga ko basi batameze neza. Ibyo ari byo. Yo bro, urazi impamvu ubwa mbere na mbere abantu bavuze yuko go barurumogi yangi bavuga ati ko barukurogwa ni kubera ku nshuro ya mbere mu gihugu cy'u Burundi Imana yari ibemereye yuko nabo boronka umustar. Ubundi mu Burundi ntibari bwabone star, ntibazi na star icarico. Niyo mpamvu Imana yarabikunze intanga kakarorero. Ubundi je nta base impanga ntaki je sinja mu kinyoma. Ubundi ukuri kwanje kuratangaza abantu kubera yuko ndemera yuko ukuri kwanje kuja hagaragara, ariko abantu benshi babayeho mu kwinyegeza. Je ndi handsome, phone ntoya mba mfise nizo zinyerekana nabi bigatuma n'abantu bibaza ngo meze nabi. None we ntumbona nubona ko mfise bling. Demana. Wagwa.
Kabisa bro. ubona EL9 umusaza nemera burazi yuko nawe hari abantu bahora kumedita bivanye n'ingene wifatira imyuka ziwawe ingene uba wifunze wagaye bakaza kwibaza ngo uri umusazi staniki umusitani kijya kintu kimeze ukuntu ubona ugakunda ukumva umengomera nkaca ariko ntubishobore kuko bisaba ibitambo byinshi ahantu hose hejuru cyane kugira ushikeyo bisaba kuba waciye ahantu hakuruhisha cyane kandi ukagwa kenshi. Bakuzi ba TV Tylo Sixer ni umwe no mu bantu uvuga neza yuko afise page ikomeye cyane mu Burundi ndemeza neza yuko mu mapaji yose ari ngaha mu gihugu cy'u Burundi page ikurikiranwa na page ya Tylo Sixer Demana. Demana hari abantu benshi bavuze ko atafone ugira ariko bagaca babona amaposti yawe aguma agaragara ku mbuga zitandukanye uguma ukora amaposti buri mwanya bavuze ko ata telefone ugira mbega bimeze gute mwe? Nyuma nkoresha phone ni gihe nari niteze yuko umengo hari ikintu noba ngiye kuronka gishasha me nasanze phone ni ikintu gikorana n'umutwe w'umuntu ubundi Facebook Instagram hamwe na WhatsApp ziri muri Meta ubundi jewe nabazaniye urundi rubuga rutandukanye na zijya gwitwa metaphysique umuntu kugira urabe ikiganiro ciwe simpaka ngo ubufise phone ahubwo bibona live niyo mpamvu na turiko dukora ikiganiro hari abantu bariko barabibona live nta telefone ubundi kubera iki abantu tubasaba kugira babone ivyimviro byacu bagura ama telefone ku mazina n'amakampuni yakuze twe tutazi kandi dushobora kwiyagira n'abantu live fisa amaso fise ubushobozi bwo kuvugijwe abantu bakaryumva uwo nkeneye ndafise amaguru ndashobora kumusanga hari tukayaga nkuko turiko turayaga ni easy sana je nta phone nkikeneye ubu unyiyo ndi kumwe n'abantu ndazi ingene umuntu n'abantu bakorana nka kurya umuntu akorana n'urubuga ariko abantu benshi ntavyo baramenya. Hari abantu babonye usaba telefone nani Chimamanda Moses ariko mu nyuma bica bihinduka uramupost muvuga nabi bijyavyo byavuye ku kibla. Chimamanda ubwa mbere na mbere hariho ikintu cabaye kubera yuko je mu bintu byanje byose nkora ibyo nkora byose hari ukuntu namashira Imana imbere je ndi mu bantu batinya ikinyoma urumva amaso yanje ndayagorora cyane niyo mpamvu naje kuraba ndaraba ku rubuga gose ndaza kuraba nsanga hariho umuntu ahora agira meditation itari positive iri negative uwo nawe ninde ni Chimamanda why not shora kugenda kuvuga ngo umuntu men ngasenga nabi wasa what the fuck ngo yashize amabere hejuru we ni uri kura mu medita ubundi amabere yo yarabiki je ndi nk'umugabo wo mugore mbere no canda na mubarura we uja kuraba amatako y'umugore w'abandi ushaka iki ntuzi ko abantu tugenda dusinziri turiko tumeditira mwitira ubundi umuntu abona yuko wambaye nabi cyangwa umuntu abona kuri kimuga cyangwa umuntu abona ko ufise inzobe canke wirabura n'umuntu abo yakwiyumviriye sana aba yakuravye sana ivyo rero abantu nkabo nibo tugomba kugira iki kwikurako ubundi je nta bintu birefu nakoze isengesho narishize kuri Facebook yanje nawe nyene ubwiyo yararyumvise niyo mpamvu ntago ashobora kuguma akora bijya bintu yaramaze kuba distype kuko yaramaze kubona mistake yaho rakora yo kubuza abantu gushimira Imana nkuko babishaka kuko umwe wese afise ingene Imana yagize iki yamufashije umwe wese avyinira Imana bivanye n'ibintu vyiza iba yagize iki iba yamukoreye niyo mpamvu udashobora kuvuga ngo ujya ngasenga ngo yikumbagaza none nimba nari nifitiye ingwara imaze imyaka 10 ndiko ndasaba Imana iyinkize igakira inyuma y'imyaka 10 hama Imana mu kwishimira nkaca nzangamwe ikanevu vundagaza nkavyina kugira nereka abantu yuko jewe amashimwe ndiko ntanga sinka yabo ikibazo nuko abantu bibaza yuko iyo umuntu ari kashima Imana aba ari kashimirabo ubundi Imana ntigaragara kandi umuntu wese arafise ingene avugana n'Imana ntitukinjiraniranire rero nka je nirirwa kwisi nkitahira mwijoro ndabivuze ari umuntu ace baza ngo ndi umusazi wirirwa kwisi nkataha mwijoro sigura ndafise umwanya mbona ibintu n'umwanya mba ndiho ariko atakintu nakimwe ndiko ndabona bisigura buri muntu wese arafise umwanya aryama wirirwa kwisi ugatamwije none utema meditation ntuzi ico bisi demana itiro bisigura wewe kuyaga n'Imana ikakubumba bushasha kuvuga iyo uryamye uba uri kurayaga n'Imana none wa Tylo Sixer bavuga ngo w'amatabi ngikingi mogi wowe uyubona ari ninda nsumba freshe ninda nsumbi izose ansumbi inkoko ninde agusumbi inkoko inkoko nini urababwire babanze batwenge nkuko niba bishobora jewe nzobahebera
nzobabwire gute man So radio babibonye nzobabwire gute demana so radio ndamusaba ikintu basi duhe akapela y'indirimbo barababesha sindi macho basi oya demana so radio chinagomba ndamusaba indirimbo akapela y'indirimbo simenyegwa ya Tylo Sixer umuntu wabintari simenyegwa ndagutume kubashitsi n'abasangwa bose uzubabwire yuko ntamenyegwa sasa ni na Tylo Sixer novuga neza yuko yigeze kuba afite imigenderanire cyane na EL9 musanzwe muva mu kayiti imwe yo mu cyarama ariko no munsi nta migenderanire yawe ya EL9 ihari mbega byagenze gute hagati yawe na EL9 man is my young brother ni mutoyi wanje naramwiyumvirira ko ariko wewe ntago yigeze anyiyumvirira ko bisigure je narabaye umwongere wiwe ariko we nashobora kuba umwongere wanje kuko je ndi nka ikaze cyane yitwa Muhuza itashe no muri quartier abana bose bariruka n'abamama barayiti ubundi jewe ni je gwe guhora wumva ruremesha ngaho kiranga aka demana plateau de star sasa brother bambarize bya biboro man ati umuziki wo buri kuratira uraziji ubundi umuntu yiyumvira ivyo ari karabona ubu ivyo turiko twiyumvira naba bantu nyene urabibona nibo tugomba kwiyumvira ivyo boba bariko biyumvira kuri twebwe hama tukibaza tukabahenyisha ubundi bantu barakwiye kutubaza ati mbeho ugumugira ivyo wowe uri umubono wowe uri iki ntangora no wari wese afise ingene ari kabona kuko ntibagaza ahantu hamwe tukareka kwiyumvira imiziki ubundi imiziki si tubeshejeho musaza ahubwo nico kidutwara gasuzugo raba nkaje kurumba ninenetse ahandi wanje musaza nta muntu mpangiye ari bacubona nk'umuntu apanza ariko aranyubahuka nsuzugura ngiyo mbwa demana nginkurumogi what's up nini man jewe none ugo rumogi niwo arunguri iyo kiki niwo ayinguri genda ubwira aho bwimena yoga aha banwa n'abajya n'abafite amafaranga musaza kandi amafaranga ava mu cuyi EL9 yo ndashaka umere freestyle gatoya demana wagwa let's go spending money anytime nibiturusha kuryoherwa ndituvyiga nibituremwo muri pareto ratamba gushika buce money cash every day ni pole iyi vibe nayo irarenze wagwan bakuzi ba TV EL9 je yandonde yarambwira ati ndashaka umuzana Tylo Sixer Demana ndifuza gukora ikiganiro turi kumwe na Demana nk'umuririmbyi w'umurundi nawe nyine asanzwe ari umuririmbyi ndavuga ati rero reka tujye kumuraba Tylo Sixer cause asanzwe ari inshuti yanjye kumbure nitwamubona araza kuduha ikiganiro Imana yabikoze twamubonye sasa brother uyakiriye gute guhura na Tylo Sixer Demana bro first of all navuga ko navuga ko niyakiriye bien ko naduhuye kandi ndabona ameze bien yeah of course yeah kabisa ati wumva umeze fresh sana Demana mbega umuziki w'u Burundi nk'umuntu novuga neza yuko wakoze byinshi ku muziki hari n'abaremvyi benshi wafashije umuziki w'u Burundi makino gihobona gute bro yo bro umuziki w'u Burundi gushika right now jewe nta muntu nkimeditira ko yuko yoshobora kushika nawe ushaka kubera yuko jewe ndi murundi hajya bari kubakubwira ngo Burundi ngo burimwe abarundi bajya abarundi rero bahora bakubwira harimo na jewe you know ubundi ahantu umuntu hari ntihabagomba kubura ubusnitch nk'aka gakoko n'abantu bari ngaha bafise ubwoba bagira bihakana umuntu ariko baravye nabi turara tuzirizo nkoko ubundi ndakubwira subiramo ikibazo cyawe zino nkoko ziriko zirankura muri meditation sasa nakubaza ati umuziki w'u Burundi navyibutse umuziki w'u Burundi right now gushika ufise umuntu nka Demana urarenze cyane gushika kuri no mwanya umuziki w'u Burundi ufise umuntu nka radio urarenze cyane gushika no mwanya umuziki w'u Burundi ufise umuntu nka EL9 umuziki w'u Burundi ufise abantu nkabo muri umuziki w'u Burundi ufise abaririmbyi nk'abari ubundi hica ubwoba limit muri meditation abantu bundi turafise ibyo twizera turiye niga ijambo ry'Imana cyane ariko iyo hageze ko tuvumbura Imana iyariyo baca batubuza ngo Imana kirazira kumvira ko ngo nukurogoto niko wibaza Imana yaturemye mu ishusho ryayo twese turi photocopy z'Imana buri umwe ngaha wese arazi ko ari Imana
azaraba gusa ingene abantu bamukinira gakaraba ati nkaba ntibanzi. Ubundi gusa tuba dukwiye kumenya yuko buri kintu cyose ari Imana, hama tukagira iki tugacisha amaka. Umuziki w'u Burundi ico wari ukenye ntibarabaririmbye canke abana b'ingabirano, wari umwanya mu vy'Imana itangarimwo no kwihangana. Rero nimba twarihanganye bikaba bigeze ubu, ni twebwe nyine reka uzora bivyo uzokora ko nawe wahora uvyize. Ntabwo sanzwe men. Nina mukuru wiwe Benturo afite indirimbo shasha. Indirimbo shasha ya Benturo yakiriye gute brad? Wewe nkawe wibaza indirimbo y'umuvukanyi wanje umva no yakira gute? Eban fresh. Ja nta rundi ruhande rero tworema. Ibintu byose tugomba kubishira muri okay. Akajambo kamwe kwa Benturo bro. Fresh. Unamaliza. Umbonye ubumubonye. Ndakubonye mbonye Benturo. Yes of course. Benturo Pandis brother. Akajambo kanyuma ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi, abakunzi ba Tylo Sixer Demana, abafana bawe bagukurikirana ku rubuga rwako. Novuga neza yuko nkuko natangwa ndabikubwira, numwe mu bantu bafise urubuga rukurikiranwa cyane brother. Mbega abafana bawe nige kintu babwira muri no mwanya cyangwa se abantu bagukurikirana ku rubuga rwawe? Abantu bankurikirana ubwa mbere ho icyonzi n'abantu bakunda ukuri, kubera yuko genda umunyakuri nibabandanye bizera Imana kandi bakunda ukuri kuzobereka ibintu byinshi, kandi ni naryo tunga risumba ayandi matungo. Ukuri tu je page yanje na hantu haca ukuri, abantu bakunda ukuri nibo bagira ikibahakurikirana. Kandi azi yuko nawe urimo na mwene wacu EL9 azi kode abandi batazi bisigure, niyo mpamvu yitwi uyu yarahejeje. Ubundi uyu n'umusaza yaje kwivugira yishikira ababwira ati maze mwe vipi ko mutabona. Ubundi uyu w'ibyiwe yarabiyejeje kera ni cyamamare me. Nundi musi muhuye ukabona yifunze uramuramukije ntagusubije, ntuzoca umumenyera ngo ntakwije man. Nindi yabikubwiye ko ngadufisa akazi ko kugenda turamukanya n'abantu bose. Hari abantu umuntu aba agomba gukatira kubera aba snitch, ukarabarabana n'akagaye. Ubundi Imana urayitse, urazi mu mabwirizwa yayo muri kuvayo 20 avuga yuko aba ihora abana ibigabitanyo byaba bisigurira ica Imana yarisha abantu kuri Noah. None Imana ntiyaturiye abantu muri Sodomu na Gomora siyo nyene? None we umva Imana idafise uburakari burenze. Ariko twebwe usanga turihangana kandi turi mu ishusho ya bisigure natwe burya burakari turabufise gusa turatuza kubera abidusavye. You know? Akajambo kanyuma rero kuri babantu bakuvuga nabi because abakozi ba TV je navuze ati reka tujye kuraba Tylo Sixer, kumbure hari abantu benshi bavuga nabi bavuga ibi nabiriya. Ndashaka wowe nyene ubihera umuco bajyana kuvuga forman ku ma media, bavuga bandika ibi nibi bavuga Tylo Sixer kuno bro. Let's go man. Tylo Sixer abantu benshi baramwumva, abantu barumva ijwi peut-être canke bakumva ahantu bari kuba muvuga ariko ntibaramubona ubwabo. Ikibazo abantu baje kugira ni kosa nuko baje kwizera akanwa k'abantu ibyo bavuga, hakwemera ibyo biboneye nka Tom. Ubundi je umuntu ambonye arabona neza yuko mba nifunze meze neza cyane. Abo bavuga yuko ngwaye cenye sarabana bikwiragiza hawajani ona ntimuzokumve ngo kuri media ngo akese ariko ababwira ngo Tylo Sixer yarasa ntarambona yamambona ntariko ndabria sindamwereka ndiko ndabria nka Diamond. Wagwa. Let's go. Wataweza kwe kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana awapi? Wataweza kwe hawawezi. Wagwa. Abakozi ba TV reka ndagushimire cyane big brother EL9. Akajambo kanyuma brother ku bakunzi ba Tylo Sixer, ku bakunzi bawe, ku bakunzi umuziki w'u Burundi brother. Let's get it. So ngoko wakunza Tylo Sixer Demana, ngoko wakunzi banje aho bari hose ndabwa ati ndabakunda sana. Wagwana my people. Ewan. Blaze mine. Wagwana my people. Yes bakuzi ba TV twari kumwe na Tylo Sixer Demana, twaje kumuraba muri quartier mu Cyarama niho asanzwe aba, akaba asanzwe ari mutoya wa Tylo Pandis, akaba afise indirimbo shasha navuga neza yuko imeze fresh sana, ifise na video nziza. Twari kumwe na EL9 mwenzi w'umurundi aho yasabye ati ndashaka guhura na Tylo Sixer twabahuje twakozigana kimeze fresh sana. My name is Radio, this is Loy TV. Kuri kamera bari kumwe na Airfred Carp niwe yatumye kubwira ikintu bro. Ntihazagira umuntu azosubira kubaza abantu ngo Demana ngo yari umuririmbyi ngo canka araririmba. Bro music ni iki?
umuririmbyi mwe mumubonera kuki ubwa mbere na mbere umuririmbyi yiyemera karenze mu Burundi je ndashizeho bato mu cyarama dufise amatere menshi dufise ivyuma nta kibazo abapeti baho bari ku mwanya bafatira umwuka mu muyaga mwinshi uwo muntu azoze hama turabe uko wari umuririmbyi cyangwa ari genda umuririmbyi musaza ko de buririmbye abantu ntayo bazi suguhibongoza kuko n'inyoni zirazi kuririmba kandi muri speed yatari ubundi star nzobibabwira mu kindi kiganiro wagwan yes bakuzi ba TV rakabwira ati we love you so much dusubire ubutaha ciao ciao ndibaza ubwo nubuhamwa uyumviye kuva kuri Tylo Sixer Demana ndabakunda cyane my name is radio so promoter bose mu gihugu wagwan my people Loy TV we love you so much dusubire ubutaha ciao ciao let's get it.